Kejadian ban meledak di tengah jalan viral di media.